Sydämlikud tervitused, armsad valgusolendid ja tere tulemast taas Valguse kanalile. Mina olen Kaia-Liisa Reinut. Ja täna me räägime selleks, kuidas kindlaks teha, kas sinu energia on blokeeritud või mitte. Ja tänase video lõpus mul on sulle kaks teadaannet, aga räägime enne ära sellest, kuidas teha siis kindlaks, kas sinu energiat on blokis või ei ole, kas miski takistab sind sinu energiaid vabalt liikumast ja voolamast või mitte. Esimene sümptom on see, et sa kordad samu kogemusi oma elus. Et isegi siis, kui inimesed sinu elus muutuvad, lood sa tegelikult sarnaseid situatsioone ja kogemusi. Noh, näiteks kas või suhetes. Et isegi kui sa vahetad oma partnereid, üks tuleb, teine tuleb, kolmas tuleb, sa koged neid samu kogemusi just kui mis siis, et inimesed on erinevad. Seda ma pidasin silmas. Siis teine punkt on see, et sul on tunne, nagu sa liiguks pidevalt mööda ringjoont. Ehk siis nagu edasi liikumist ei toimu, mingit protsessi arengut just kui ei toimu, et tunnud, kas, no, et sa oled samas punktis pidevalt tammud nagu samas punktis, kus sa ennegi olid. Siis kolmas sümptom või märk, et sa oled, energiat on kinni, on see, et sa tunned ennast kuidagi väga väsinuna, kõik toimub nagu aeglaselt, sa ei jaksa, tunned ennast mitte motiveerituna või siis tunned erinevaid negatiivseid tundeid, mis takistavad sul edasi liikumast. Ja neljandaks ja viimaseks, sa oled kinni jäänud samadesse nagu mõttemustritesse, kogu aeg nagu käitud samal viisil või kahtled mingites asjades pidevalt või jääd kinni mingitesse hirmudesse ja sul võib tunduda, et need ei lähe siis mitte kuskile, ei kao mitte kuskile ära, et nagu miski ei aita ikka jääd kogu aeg tulevad tagasi. Et need on need sellised neli põhilist asja, mille järgi sa saad aru, et sul on energiat kinni jäänud ja siis ilmselt tuleb pöörduda kellegi poole, kes sul neid energiaid aitab lahti teha või ise vabaned nendest blokeeringutest. Selline info siis täna, aga need teadaanded. Esimene teadaanne on see, et mida palus mul edasi öelda Toomas Pikk, on see, et temal pandi selle nädalal Facebook kuuks ajaks kinni. Ehk siis ta ei saa mitte midagi oma Facebooki seinal postitada. Et tema ei ole mitte kuskile kadunud, endiselt teeb oma tööd edasi ja püüame Toomasega endiselt siin Valguse kanalil videosid teha. Aga jah, tema Facebook on kuuks ajaks ehk 30 päevaks blokki pandud täiesti mõtetu põhjuse pärast. Ja teine teadaanne on siis see, et kuna infot on nii palju, siis tundsin vajadus teha ära järgmine seminari 16. osa on saadaval pühapäeval 17. oktoobril, et saab juba registreeruda. Registreeru ära siis pühapäeva õhtul kell 6, hiljemalt kella 6 saadan siis kõigile ka linkid. Ja nagu ikka see seminari registreerimine on, registreerida saab ka loomulikult hiljem. Registreerimise link on siis nii-öelda selles mõttes igavene, et registreeruda saab kõikidele minu seminaridele. Üks kõik, millal nad toimunud on alati. Võt sellised sõnumid mul sulle täna ja kohtume juba õige pea Valguse kanalil. Kohtumised!